Je suis née au pays de la beauté devant, la beauté derrière, la beauté tout autour. Couchée dans le berceau, j'ai plongé mes yeux dans ton bleu si parfait que je m'y suis noyée à jamais. Dans la lumière primordiale, chaque chose advient à l'instant même, avec à ses côtés son ombre profilée. Arbre, oiseau, Arbre, fleur, oiseau, enfant, fleur, jeune fille, enfant, jeune fille. toujours les jeux de la lumière et du vent, entre mer et ciel, collines et déserts, dans les effluves d'amandiers et de jasmin. Par quel miracle s'ordonne cette musique, rouge, bleu et or, ponctuée de notes argentées et de la flamme noire des citerets. Une musique qui donne à entendre la voix des hommes, le frisson d'émotion enveloppant toute chose. J'ai longtemps cherché les mots pour dire ta beauté. J'y ai renoncé. Plus poète que des poètes, des peintres m'ont montré le chemin pour cerner ton mystère. Il faut s'y plonger tout entier, goûter tes fruits gorgés de sève, laisser tes fontaines couler dans nos veines, faire cette expérience unique d'être à ton image éternelle et nouveau-née. Ta beauté ardente, ô Palestine, chemine à nos côtés sur les chemins de l'exil, avec dans nos baluchons un peu de cette terre rouge, talisman sur l'autel des disparus. Mais vint le temps de l'exil, le temps où l'on nous dit « Vous n'êtes pas ici chez vous, ici c'est chez nous ». Les derniers attendirent en file, valises sur la tête, pataugeant dans l'eau du port, d'embarquer sur les navires qui les emmenaient vers l'ailleurs. Avant eux, d'autres furent poussés à bord de camions ou de trains. C'était l'heure du repas. Les plats fumaient lorsque les nouveaux arrivants entrèrent dans leur maison, s'assirent sur leurs chaises et mirent les pieds sur leur table. Au bout du petit matin, le train qui les emmena fit une halte à Amman, puis à Beyrouth, et ainsi de suite. Les derniers descendirent à Damas, Dimar, El-Cham, la ville au milieu de laquelle coulait la Barada. Ils ne surent qu'après qu'il leur faudrait attendre si longtemps pour cueillir à nouveau les oranges de leur jardin. Musiciens, continuez. Je vous conterai une autre fois l'histoire de celui qui, sentant sa fin arriver, se tourna vers le mur et refusa d'accueillir l'imam, car il ne pouvait lui promettre de revoir Jérusalem, la ville éternelle. Musiciens, écoutez. Il me faut commencer par là. Affirmer cette réalité. Je suis née à cette latitude et à cette longitude-là. 30 degrés 48 nord, 35 degrés est. 548 mètres au-dessus de la mer, très précisément. Car tout le reste a bougé. Mon pays, mon lieu,
et ma maison. Mon pays, qui n'est plus mon pays. Mon lieu, qui n'est plus mon lieu. Ma maison, qui n'est plus à moi. À cette latitude et à cette longitude-là, ils ont voulu changer l'ordonnancement du temps, rompre l'harmonie du monde, faire valser routes et frontières, forcer la terre à raconter un autre récit. Jérusalem, Al-Quds, 31 degrés 46 nord, 35 degrés 12 est, 745 mètres au-dessus de la mer. Dans la cité interdite, ils continuent à jouer aux Anglais pour chassant les Indiens et à démolir les maisons des vivants pour y construire des cimetières. Gaza, 34 degrés 28 est, 31 degrés 30 nord, 40 mètres au-dessus de la mer. Un ghetto de Méditerranée, une Corée méridionale, où les routes ne mènent nulle part. Les bateaux ne jettent l'ancre dans aucun port, et l'horizon ne s'ouvre à aucun carrefour. Les yeux rivés sur la Méditerranée, mirage scintillant au loin, nous naviguons d'île en île, entre murs et barbelés, avec la frontière bétonnée, qui court plus vite que la marée vers l'Orient rejoindre le soleil naissant. Les conquistadors voulaient l'or au nom de leur Dieu et du progrès, une soif inextinguible. Ils le trouvèrent à profusion dans cette autre Amérique, des montagnes et des montagnes d'or et d'émeraude, comme dans les contes des Mille et une nuits. Leur empire dura 2 siècles avant de s'écrouler. Aux conquérants des temps modernes, il faut l'or de la terre, toute la terre, et l'eau, toute l'eau, et puis le ciel, et la mer, et le sel de la mer morte. Pour cela, effacer jusqu'à la plus infime trace des Indiens d'Orient. Mais ils ont beau retourner le sol, saccager les mosaïques anciennes, chaque couche géologique se souvient de notre présence. Les pierres pleurent et comptent les jours qui les séparent de notre retour. Est-ce ainsi que les hommes vivent, et leurs baisers au loin les suivent? Musiciens, encore quelques minutes. Le croissant de lune pâlit, tandis que le soleil monte à l'horizon. L'aube rosit. Voilà l'heure préférée entre toutes. Bientôt, il faudra lever les enfants. Il y a comme cela des jours tranquilles, où on se laisse aller à rêver d'une vie semblable à toutes les vies sur Terre. Une vie dans laquelle l'on habiterait des lieux que l'on n'aurait pas quittés. Et puis, il y a les jours qu'il faut marquer d'un signe. Fiançailles, épousailles, naissance. Les convives seront bientôt là. Les grandes tables sont dressées. La musique est prête à s'envoler. La nuit sera pleine de danses et de chants. Musiciens, je vous parle d'un pays englouti dans une faille de l'histoire, d'un peuple choisi pour payer le prix d'un autre sacrifice, d'une histoire de plus de 100 ans, pleine de fureur, de bruit et de sang. Derrière les mots trafiqués, guerre propre,
frappe chirurgicale, c'est toujours la même réalité noire. Pillage, chantage, extorsion, soleil décapité, lune vitriolée, nuages crevés d'avoir trop déversé de bombes. Les animaux affamés se nourrissent de balles. S'ils le pouvaient, ils courraient se jeter à la mer pour s'y noyer. Territoire traversé de colère et de rage. Tremblement du jour et du béton. Les immeubles s'effondrent, l'un après l'autre. Sur des humains coupables de vouloir vivre. Un seul choix, mourir ici ou là. Ruine sur ruine. Et parmi les ruines, une vision. Une poupée de chiffon. Sur le mur, Batman bondit, à côté d'une souris rose. Une guitare désarticulée sur la table. Un cerf-volant s'est fait la malle. Près du sofa, quelques coussins. Au milieu de la pièce, flottent les longs cheveux noirs de Yasmine. Brahim lui chuchote à l'oreille des histoires du temps qu'il fait et des jeux qui ont repris sur la plage. C'était ma chambre. Les criquets se répandent dans les champs et rongent les plantes jusqu'à la racine. L'histoire fait plus que balbutier. Arès, dieu de la guerre, a levé le bras. Le carnage peut commencer. Tout brûle, champs et villes. D'immenses champignons fleurissent dans les cieux. Plus de poules dans le poulailler. Cadavres de chevaux et de bêtes. Les médecins cherchent les âmes. Sont-elles encore là? Ont-elles déjà quitté les corps? Partout. L'odeur âcre de la mort. Tant d'infinie tristesse. Ô Palestine, de roses et de jasmin, habillés de dignité, rêvant d'impossible, ivres de puissance, ils ont accroché ta dépouille à l'arrière de leur char et défilent en faisant le V de la victoire pour parfaire ton écartèlement. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? Dans l'arène, corrida parfaite, espace clos, ce ghetto de Méditerranée, avec pour point d'orgue la mise à mort, sous les applaudissements des aficionados groupés sur les hauteurs. Le matador vise par devoir, rien ne doit bouger, ni femme, ni enfant, ni jeune, ni vieillard. S'ils sont restés, c'est parce que ce sont des combattants, affirme le commandant. Ou alors des mères et des pères de combattants, des ancêtres de combattants, des enfants de combattants, des enfants d'enfants de combattants. Tous sans exception. Le matador vise par lassitude ou par ennui. Des fois, juste pour le plaisir. Tuer, juste pour le plaisir. Tuer, plaisir. Tuer, plaisir. Tuer, plaisir. Tuer, plaisir.
La guerre est une drogue dure qui exige la répétition pour être à la hauteur de l'infini de la mort. Flamme de vie et poussière d'étoiles mêlées tourbillonnent sans fin dans un gouffre insondable. Au bord de l'abîme, les yeux des survivants interrogent. Qu'êtes-vous devenus, et vous qui les regardez? Musicien, je vous parle d'une vie dans l'œil du cyclone, fracassée par les assauts des vagues scélérates, d'une vie chavirée dans la zone des 40e rugissants, d'une vie lézardée à la merci des puissants. Le grand frère d'Amérique qui agite frénétiquement son hochet sur lequel est marqué « droit de veto », Dame Europe, qui vêtue de sa belle robe observe du haut de sa tour les peuples inférieurs se débattant en enfer. Elle ne sait que répéter en dodelinant de la tête la même ritournelle. La mascarade continue pendant que les marchands d'armes se frottent les mains. Décidément, ces vauriens ne veulent pas entendre raison. Lançons immédiatement la fabrication d'instruments de mort plus puissants. Je vous parle d'un peuple magnifique, animé d'une volonté farouche de faire la nique aux abominations en cultivant l'art du café du petit matin, capable d'inventer la cinétique du cabossé, de la tôle ondulée, de peindre les ânes en zèbre pour amuser les enfants. Je vous parle d'un peuple qui tambourine sans relâche aux portes de l'avenir, d'un pays relégué aux marges de l'histoire. Dans ce pays, les petites Salmas ont pour nidale les yeux de Chimène et rêvent d'épousailles. Ils grandiront, auront des enfants, qui auront des enfants, jusqu'à ce qu'une balle, en plein cœur, interrompe le fil du récit. À quoi rêvent les enfants de Gaza? Qui dira la peine des survivants? Comment font-ils pour traverser ces temps tragiques en maintenant le désir d'être humain et vivant? Qui racontera la geste de ceux dont chaque acte est un exploit? Ahmed, Zakaria, Ismaël, Mohamed. Vous étiez des enfants qui jouaient sur une plage en riant aux éclats. La mort vous accueillit en pleine floraison. Vous n'avez même pas pu plonger une dernière fois les yeux dans ceux de votre mère. Vous n'avez même pas pu jouer, jeter un dernier regard aux vagues, aux oiseaux, au ciel bleu. Un missile vous a fauché en pleine floraison. Vos corps reposent aujourd'hui dans cette terre crucifiée, comme le sont ces enfants, et vous souriez sur les murs des maisons. Tu n'avais que 4 ans. Ailleurs, les feux d'artifice annoncent le divertissement. Ici, ils donnent le signal de la désolation. Tu avais 4 ans. Et lorsque ta mère te lavait, ses doigts s'enfonçaient dans les plis de tes bras. Tu avais une fossette, des cils recourbés, et tu hâtais le pas pour suivre les plus grands.
Les mots sont de l'étoupe vive. Ils flambent et brûlent plus fort que le soleil. L'on dit que le battement d'ailes d'un papillon engendre des raz-de-marée à des milliers de kilomètres de là, de l'autre côté du Pacifique. L'on dit qu'à une certaine intensité et une certaine fréquence, la musique met en déroute les prédateurs. L'on dit que les Indiens des plaines dansèrent des semaines et des semaines afin d'échapper au torrent de boue que leur lançait l'homme blanc. Sur la piste de beauté, ils dansèrent et chantèrent la danse de la vie, la danse des refusants, la danse des espérants. Ils dansèrent et chantèrent jusqu'à épuisement. Entendez-vous leurs cris rouler dans le silence? L'arbre connaît son nom. Ainsi disent les Indiens d'Amérique. Certains de leur passé ont oublié les leçons tragiques. Ils ne savent plus ce qu'est un homme. Comme la vie est fragile, comme tendre est l'enfance. Viennent de nouveaux déluges. Levez-vous, grand vent. Soufflez sur les braises, que les armes se taisent, qu'ils tombent à genoux face contre cette terre, transformée en cimetière, et en pleurant, demandent pardon. Tant d'entre nous sont tombés, fauchés par une balle ou trop de peine. Pour les honorer, je veux au milieu du désert un espace dépouillé de simples tombes. Pas de décoration, pas de fleurs, pas de couronne et surtout pas de sang. Je laisse la couleur sang aux colonisateurs et à leurs toréadors. Pas de discours. Devant le grand carré blanc dédié aux enfants de Palestine, Gaza, Jérusalem, Hébron, Der Yassin, Jenin, Yarmouk, Sabra et Shatila. Juste des cerfs-volants et des ballons blancs. Je prie le sable de leur faire à tous une couverture tiède et tendre. Je demande à la lune bleutée, aux myriades d'étoiles de l'éveiller, au soleil de composer en leur honneur de fabuleux décors illuminés, d'orangers et de violets, au vent dégrainer leurs noms sur tous les continents. Paix saute à leurs âmes. Entrez! Entrez, entrez! Entrez, mesdames et messieurs! Bienvenue au royaume des absents et des présents absents. Bienvenue au pays des classifications selon le sang. Bienvenue au royaume du béton. En béton, les ballons de football. En béton, les dates sur lesquelles se cassent les dents. En béton, les oranges sanguines. En béton, le checkpoint, la prison. Du berceau jusqu'au cercueil, une vie coulée comme une masse dans le béton. L'histoire est riche de massacres. Celui-là se déroule devant les écrans, tandis que se pavanent sur les estrades les seigneurs de la guerre. Tapis rouge, flonflons et décorations, banquets et chants d'amour, à la gloire de l'occupant. Musiciens, voyez, il n'y a rien de sacré au royaume des fabulations historiques, géographiques, archéologiques, mathématiques. Au royaume du 2 et 2 font 5, et parfois plus, et d'autres moins. Mais le royaume de la grande escroquerie inscrite dans les tables de la loi,
Musiciens, voyez sur le Golgotha se balancer les cadavres de dames, liberté, égalité et fraternité. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? Longue patience, à travers les siècles, on comptera l'histoire de notre résistance. Comment nous nous sommes enchaînés aux mâts pour ne pas céder au chant des sirènes et finir notre vie en nous balançant tranquilles sur le balcon. Comment nous avons crevé le silence, jeté sur leurs méfaits. Comment nous avons glissé jusqu'au fond des fosses océanes où d'étranges créatures nous apprirent l'art de la survie. Poissons vipères au corps recouvert de photophores clignotants, télescopes octopus dotés d'une vision extraordinaire. Leurs enseignements nous aident à repousser les assauts des conquérants. Voir, tête baissier, yeux bandés, produire notre propre lumière. Devenir maître en prestidigitation. Nous servir de nos oreilles comme de nageoires et nous adapter jusqu'à nous nourrir de pierres plutôt que de céder. Guidés par le souvenir de lointaines fontaines et d'aubes tendres, nous cheminons sur les pistes des gazelles et rembobinons le temps pour arriver au lieu de l'origine. Les lumières de l'absence illuminent le chemin. Nous le vaudrions, nous ne pourrions faire autrement. Le destin des vagues n'est-il pas de courir l'une après l'autre vers le rivage? Palestine, à l'appel de ton nom, les foules se lèvent chantant ton odyssée engloutie, tu deviens éternelle. Interdite, ta voix résonne plus fort encore, et plus tu subis, et plus nous croyons en la victoire. Je dis que le triomphe de l'amour est l'espoir. Je dis ton nom de Palestine, comme le mantra suprême de la libération, et je prends mon envol du fond de ma prison. Musiciens, entendez-vous la vibration se propager sur tous les continents? Palestine, tu tombes et te relèves, et avec toi s'avance serré sous ton manteau de champs d'oliviers et de collines criblées de balles et traînant dans la poussière, la grande humanité, celle qui se lève au petit matin, fait des milliers de kilomètres sur des routes improbables, rêvant d'un avenir meilleur. Césaire, tu l'as dit, il y a place pour tous au rendez-vous de la conquête. Une nouvelle bonté croît à l'horizon. Et danse le soleil au-dessus de nos têtes. Et danse le soleil au-dessus de nos têtes. Et danse le soleil au-dessus de nos têtes. Danse le soleil.
Elisa est là. Bravo. Merci. Merci à vous. Il y a des livres à la librairie, au stand de la librairie Natura, si vous voulez. Voilà. Il y a ce recueil est épuisé, mais il y a un recueil qui est bilingue, qui a été paru aux États-Unis en novembre 2022. Et puis, il y a aussi un tout petit recueil publié par Labourier. Je fais la première partie à notre poète contre le silence pour Gaza. Voilà.